háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 4 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu kessú zoruriya hóbor loiyóre háziri. Hás gorí kessú Arkanor bútoror hóbor, ar kessú Bangladecór kemor hóbor, ar kessú añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armyr hóbor, ar eggúa añárar murubbi sáfor information onoráre fúnaiyum. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor bútoror hóborgán hoói félaiyum. Arkanor bútore añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Army loiyóre héndilla Mog bagi loiyóre diyán zagar mazé maramari óiye, giyói de haliya 3 taríkor mazé ódde 2 taríkor mazé. Ekkada Mongdur uttoror sáidor mazé, ar ekkada Mongdur doóinor sáidor mazé. E diyán zagar mazé añárar ARSA r báiyainde Mog bagiré endilla mara maijjé, zeén niki Mog bagiré ze zagat maijjé, hé zagat Mog bagittú dá foijjé. Kessú Mog bagi dáiye, aró 10 zonottún aró bicí óibo de hédun Mog bagi ókkol gári óiye de asé, tará ki moijjé de hodún aijjó sóiyi hóbor report nófa. Alhamdulillah, becá beci cúkuriya gorír añárar fura Ruáingga zatiré, añárar Ruáingga zatiye taráre sófut gorér hísafe tarálla dua gorédde hétalla Allaye taráre fottí ekkán thaimor mazé taráre kamiyab gorár. Tóile añár hotá mul yián no, añárar ARSA r báiyainde Arkanor bútore larái gorér, eçé kessú báiyain murubbi ókkolé añáráttu fusár goré ar dhoilla bodhoilla guruf ókkolor mazé hoóahi gorédde dehír. ARSA larái gorér, ar Mog bagiré militari ókkolé yó marer, tará dec ki loi faribó náki nofaribó? ARSA ki añára Ruáinggare wabes Arkanor mazé zai faribá gorí faribó náki nofaribó? E súallan barbar uçí aiyér, kintu añára barbar juab diyat así, añárar kessú murubbi ókkolé nobuzédde hétalla, aijja yó hotá yíanor juab diya forer. Tóile ARSA ye fottí ekkán háftar mazé 2 dinottú 3 din larái gorér, Arkanor bec issá thoónor mazé soler ehón ARSA r ham. Age Mondu Butidongor mazé larái bec goittó, ehón dahá zadde coktor mazé uddún añárar ARSA r maincé Mog bagir gáñthi ókkolor mazé hámla goijjé. Tóile mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol, ze tará ARSA ye dec lodi faribó né, hotó bosór lagibó, endilla kessú hotá hoór, ARSA ye dec lodi nofaribó. Aññí ekzon ARSA no, aññí ekzon Ruáinggar midiya hísabe hoóidde, ARSA ye dec lodi nofaribó, Ruáinggar hálot zodi ke endilla táki zar goddé óile. Añára Ruáinggar fítorotoré, añára Ruáinggar hálotoré nizottú nize bodoli féla foribó. Tói baade añára decót zaibar, añára decór mazé añára zaibar, añárar hók añára faibar acá gorí faijjóm de. Añárar fítorot óile ki? Añárar fítorot óite añárar ARSA zinín asé, Arkanor mazé larái gorér, alhamdulillah, taráttu bec ar hom fous ókkol asé, larái gorí fare de hétun fous asé. Tará larái gorí fare de híyattún aró bicí hátiyar sásamana, alhamdulillah, ARSA ttu asé. Tóile tará de asé, larái gorí gorí kessú thaimolla Bangladecór hékule nizor femili asé, nizor egana guccí asé, hén hoói tará ziraibólla hoóiri Bangladecór mazé ailé, foóila cúrur mazé añára Ruáingga zatir torfóttu zendine hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, etará dóri féle. Etará dóri hókumotóre gosái de. Ar dhairek noóile doriyar mazé dóri tará bon gorí féle. Tóile añára Ruáingga zati zenin pablik así, añára de asé saái táki de. Añára saái táki. Muthé abas tulí, bisar di, añára bisar haré di de, bisar hone goríbo de. Añárattú foóila cúrur mazé zennúa dhahañt tonzim ókkol asé zennín, iínoré bon gorá foribóu, zodi ke Arkanor azazi, Ruáingar azazi, Arkanoré ekkán cádin dec banaitó saidde óile, ARSAr maiddóme Arkanoré añára azad goijjúm endilla óile, ARSAre honó kiyóttu disturb nogorá foribóu. Yián faribá né? Foóila cúrur mazé hotá yián lidar ókkolóre hoiyúm. Ar añárar murubbi ókkolóre hoiyúm. Añárar pablik zetará Bangladec muhájer kemor mazé asó, onoráre hoiyúm. Onoráttu zodi ke Arkan azad saá forer ARSAr maiddóme héen hoilé, ARSAre honó kada annócco nuaiyé de, endilla kada ham tuáñrattú gorí diya foribóu. ARSA larái goríbou, larái gorí gorí tará tók de ziraibólla aibóu, kessú thaim sófor, mani Arkanottú larái gorí tará tó hátiyar furaiyé, nótokile háiddo furaiyé, héndilla doriyar mazé aiyóre dhiya ókkolor mazé ziraitó ailé oddón tará dóri dhahañt ókkolé bon gorí féler, taráre háñsa féler. Eén óile añárar mosóla yián ARSAr dára hól óite boóut mockil asé. Zodi ke añárar fiyaloré añára bodoli nófari de óile, añáráre dhahañt ókkolóttu lussán nogorá foribóu. Añára yar age age hoilám, tará añára Ruáinga zatilla behétor kessú, bála kessú gorí nofaredde óileyó, buraiyó kessú nogoré fán endilla hoilám. Tóile hotá yiánoré aijjó así, zedún tonzim asé, Ruáinga zatir bútore 11wá tonzim asé, 11wá tonzimor bútottún honó uggúa tonzim Arkanot nozoggói, Arkan Ruáinga Salvation Army tará Arkanor mazé asé yá. Tóile hítara Ruáinga zatilla bála kessú gorí nofaillé buraiyó kessú nogorók. Zodi ke burai nogorédde óile, añára incáalla ARSAr maiddóme Arkanoré azad gorí Ruáinga zatir repatriation añára Ruáinga zatiye loi faijjúm. Duniyaye hoór Ruáinga zatire repatriation gorí dibou. Bangladece hoór, Bormaye hoór lizaibóu bóli. Tará aijjó honó dece, honó dipartmente, honó hókumote, honó uggúa maincé hoói nofaré de, Ruáinga zatire repatriation hoçé goríbou de yián. Bormar hókumote yó goríbou hoór, toi PDF ye goríbou hoór. Mogor e Ruáinga zatire hoçé lizaiyóre eribóu de, yián aijjó kúlasa saf noó. Eén óile añárattún añárar dec azad gorá foribóu. Eén óile tuáñra Bangladecór kemor mazé zedún tonzim ókkol asó, Arkanolla kessú bála kessú gorí nofaillé tuáñra ARSAre buraiyó nogoijjó. Tuáñrare añára Cék Burhán sábe ar héndilla Hálek sábe thaim thaime dabot diyat asé, kintu tuáñra dabotoré kobul nogorór. Dabot kobul nogoillé yó tuáñra tarár lussán nofoóñsaiyó. Hotá edún behañsúra gorí hoilám de, eçé bútore kessú kúlasa hotá asé, iín aziya hoói nofaijjúm. ARSAre uggúa dhahañt dole dhoóñr ekkada mosiyotor mazé féladde, endilla ekkada hotá hóbor asé, yián aziya nohoóidde, báiyain híinoré tará yehón hoilé aró tarár uore mosiyot foóñsergá de hétalla, aró ek din ba dui din cómoi lagibóu hotágan kúlasa onorá Ruáinga zatir muúntu hoité. Hás gorí acá gorír onoráre aññí ki buzáito laiggí de yián buzí faijjó. Ar Arkanor bútore zeéndin añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, etarálla fottí ekzone dua goríba. Tará fottí ekkán thaimor mazé larái gorát asé, alhamdulillah, tará kamiyab óat asé. Acá gorír hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile yehón hoiyúm de kessú Arkanor hóbor, Mog bagiré militari ókkolé maredde, endilla ekkán hóbor. Mogor midiyattú lekí aiccé, Tendue Mui hoódiya, toón híanor mazé giyó de 2 taríkor din militari ókkolé háñzinnar thaimor mazé aiyóri bumbari goijjé peleng loiyóri. Peleng loiyóri bumbari goijjé de héçe sair zon manúic mori giyói, ekkán femilir manúic beggílin. Toi ekkán femilir manúic beggín mori giyói de héçe, uggúa gura fuaiyó asé, uggúa hoicca manúicó asé, 22 bosór, 23 bosóijja, uggúa 6 bosóijja, ekzon 17 bosóijja, ekzon 30 bosóijja. Endilla ek femili manúicoré mari félaiyé buli hoiyóre Mog bagir midiya ókkolóttun lekíyore aiccé. Aziya muthé thoón híyanot bóli noó, Tendremu hoódde yíanot bóli noó, héndilla Coprum mazíyo marer becar hom, héndilla Cokthom mazíyo marer becar hom. Kintu tará marer bóli endilla noó de, aññí fottí ekdin huát así, Mog bagiré fissá lizai faribóu de, endilla mara ítara nomarer. Zodi ke militari hókumote Arkan sóiyi sóiyi loibolla tarár monca óito bóli, tará ek háftar bútore loi félai faittóu, tará kucíc nogorér. Héndilla aró militarir torfóttu hoódde dekídde, Mondu Butidongor mazé tará marer hén hoór. Aró héndilla zenín Ratidongor mazé, zenín bordar saidor mazé thoón ókkol asé, iínoré tará hom thaimor bútore tará militarir átor mazé lizaibóu bóli. Hoóñtte lizaibóu de? Hoóñtte maribóu de? Tará giyói de macor, háñt macor 21 tarikor din cúru gorí dhet, abar 3 mac uggúa loiyé, 3 macor bútore tará Arkanoré, cúda Arkan bóli noó, Bormar bútottun háit tinnán thoón bagi ókkolé kobza goijjé de, iínoré tarár átor mazé abar wabes lizaibóu bóli hoiyóre héndilla militari ókkolóttun barbar hoót asé. Kintu tók de tará nibóu, dahá zadde 21 tarikor baade aziya 4 tarik foijjonto yíanor 10, 12, 13 din iínor mazé aró tinnán thoón tará hárai félai de héndilla dahá zar. Muúmikká Bormar hálot endilla ói zaibói, Bormar sán sán hán hán ói zaibói. Kessú e bagir átot, kessú o bagir átot, endilla leçer feçer ói. Zenín decór baár kule añára así deri, decór baár kule hoité zenín besahára koum añára así, añára endilla dóngco ówa tákiyum. Añárár hók faite añáráttu bicí mockil óibou. Aró ekkán asé de hóbor Arkanor, añára Ruáingaré yíantu ripaticón gorár babute ehón Arkanor zennúa Mog bagi asé, e tará yó Ruáingar zimmadar ókkol loiyóre hotá hoibóu buli hoór. Hotá yíanor mazé fér asé. Fér hoité Mog bagi ókkolé hoitó saádde, añára Ruáinga zimmadar ókkol tuáir Ruáingaré wabesi goríbolla Arkan decór mazé. Tóile Bangladecór hókumote de Arkanor mazé Ruáingar ripaticón gorí dibou hoiyé. Tóile tará dairek sórasóri Bangladecór hókumot loi kiyólla hotá nohoór? Yá sóiyi báfe dekídde Bangladec loiyóre zibonor mazé Mog bagiye hotá nohoibóu. Mog bagi zodi ke Bangladecór hókumot loi hotá hoiyóre Ruáingaré aná foredde óile Ruáingar hók Ruáingaré di za foribóu. Etolla bóli Mog bagi ókkolé duniyar honókkán dec loi hotá hoiyóre Ruáingaré ripaticón nogoríbou. Buzí farór né bái ain? Ó Ruáinga zati ókkol, añára Ruáingaré ripaticón gorá forer hén hoilé, ehón Bormar sitiyecón mozin, Bormar hálot mozin, añára Ruáingaré ripaticón gorá forer hén hoilé hámaka Mog bagi loiyóre gorá foribóu. Hálot saiyó, galali goríba saiyó bazi ól. Ze hálot solér e mozin hoóidde, ba tuáñra galali kiyólla goríba de óile Mog bagi ki hókumot óiye né ki hén hoibá diya? Hókumot óiye de noó, ze zagar mazé añára Ruáingaré wabesi goríbou, zaga hín Mog bagir átot de. Zaga hín Bormar hókumote loi nofaríbou de, hétalla. Tóile zodi ke Mog bagiye Ruáingaré ripaticón goríbolla duniyar loi hotá nohoór, én hoilé hítara ki gorédde? Hotá yala dairekli Ruáingar loi hoibóu hoódde, Ruáingar zimmadar tuáir. Kiyólla tuáidde? Bangladece zettót mazé Bormar hókumot loiyóre Ruáingaré wabesi goríbar babute hotá tará ehón komflit ói giyé goi. Héndilla PDF ye hoódde yala, PDF hoódde añára zimma óiyoré añára Ruáinga hínoré wabesi goijjúm. Kintu Ruáinga hínoré wabesi gorí zaga honnán mazé rakíbou de, yián tará honó eddá yó nozané. Kintu Mog bagiye hoódde añárar átor mazé añárar Arkan. Tóile Ruáingga zatire wabesi gorá foribó héen goillé añárar átor mazé gorá foribó. Buzí faijjó to? Yá Ruáinggare wabesi goríbou. Mog bagille hotá hoógoi. Ó Ruáingga lidar ókkol, zetará Ruáingga lidar ókkole Mog bagire sóoida goittá, Mog bagire baba dhakitá, yá tuáñra tará, tuáñrar thaim aiccé, yá tuáñra tarálla hotá hoi faribá. Kintu añára Ruáingga am pablik ziín así, añára duniyai báliye nozaiyí Mog bagir andáre. Mog bagir andáre za foillé yó, Mog bagittú e decór hókumot bana foribó. Mog bagittú duniyailloi hotá hoó foribó, añára Ruáinggare lizaibolla cúru gorí no. Agor thaim nái, 1964, 1942, 1978, 1992. Thaim híin nái. Híinor mazé añára Ruáinggare wabesi goríbolla susar gorí hotá tará hoói eddur mazé fargará diyé de héndilla asé de. Yá Ruáingga héndilla bekum nái. Ruáinggare ripatriyecon goríbolla muthé lidar loi hotá hoilé noóibo. Fottí ekzon ekzon Ruáinggattún hotá yíanor mazé razi ówa foribó. Ruáinggare wabesi gorár Mog bagiye endilla endilla héen hoói. Tóile yián de asé Mogor polotik, Mogor feláin. Añára Ruáinggare wabesi gorár babote zodi ki Ruáinggar lidar ókkolloi hotá hoilé, Ruáinggar lidar de thiañ loi besa zagói. Kessú thiañ diyé héen goillé mottón, ar Ruáinggar rait Ruáinggare diya noforibó, Arkanor mazé zibon bór abadul abad gulami safe táki faribó. Iín habos fonna tákibo étalla. Tóile Ruáingga zati ókkol úñciyar. Bangladecór kemot bóli noó, duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onora fottí ekzon úñciyar ói zabagói. Úñciyar hoité añára Ruáingga zatire wabesi goríbolla zodi ki Ruáingga lidar ókkolloi hotá hoi, Ruáingga lidar ókkole tuáñrare dabot dedde óile, lume razi noóiba, tará thiañ loi besa ói, Ruáinggare óde óde endilla zibon bór añára ze hálotor uore accílam, así, hé hálotor uore rakí dibolla surot goríbo. Eén óile añárare sára diyé de hone yián saá foribó. Añárare Bangladecór mazé sára diyé, añárare Malaysiar mazé sára diyé, añárare Saudi Arabor mazé sára diyé, añárare Indonesiar mazé sára diyé. Endilla aró onek báñgi beci beci dec ókkol asé. Añárare sára diyé de. Fottí ekkán decóttun razi ramman ói, Ruáinggar hók loi, Ruáinggar hók Ruáinggare di, endilla gorí ferok diya foribó. Yá Mog bagir ók, yá Bormar hókumotor ók. Aññí barbar o hotágan añára Ruáinggar pablikore rikuwes gorí hoiyúm de. Meherbani gorí lidar ókkolor hotá loiyóre ar pablik besa no zaiba. Lidar ókkol de besa zaibo goi. Yá Mog bagir torfóttu ze stetment lekíyore hoiyé, mani añára Ruáinggare wabesi goríbolla Ruáingga lidar ókkolore tuwar, Ruáingga lidar ókkol añárar loiyóre zugazug goró. Añára no zaiyum. Añára Ruáingga lidar ókkolloi hotá hoi, Ruáingga lidar ókkole zo héen hoilé añára no zaiyum. Añárattún, añára zodi ki héndilla Arkanor mazé honó rait sára, honó hók sára, honó zulumor bodola sára, honó kessú sára zodi ki Arkanot giyé héen hoilé, hédin añárar fridom faitar asé de, etará yó kessú gorí no faribó, tará hazot no aibó. Kiyólla hazot no aibó de? Ó Ruáingga koum beggín pablik ARSAr ducmon ói zaibó goi. ARSAre Ruáinggar pablik ókkole ducmoni goríbo, dóri dibo, maribo, mari félaibo, Mog bagire dóri dibo. Tóile héla taráttun aró hóraf ói za goríbo. Zendilla yar age 1982 baade lóti zenin Arkanor mazé uggúa furikká hoiyóre accíl, yáni RSO zennú asé hénno eriya. Tóile etaráre yó koume oggolanti gorónor zoriya, koume ocánti gorónor zoriya tará hé thaimor mazé hóraf ói gílgoi. Mujahed híba zennó ehón RSO dekór ibá noó, híba uggúa RSO, híba sóiyi RSO accíl koumor hókolla. Aziya híbattú kólla héndilla sáñr hara ói zagói zeén goilé, koume taráre oggolanti gorónor zoriya, koume taráre zulúm gorónor zoriya, koume taráre sófun no gorónor zoriya. Toi ek din Arkanor mazé Mog bagi ókkole zodi ki Ruáinggare lizailé, Mog bagir andáre Ruáingga zailé, hédin añárattún ARSAre oggolanti gorá cúru goríbo, tará hóraf ói zaibógoi, taráre tuáñra hórafi goríbolla baddó goríba. Eén óile Añára age baáre báfi saiyum, honó hotá goríte age báfi felaiyum. Ruáingga zati ókkol, añárattú fottí ekzonottún buzá foribó de, añárar hók añára zetákkal nofai, etákkal añára añárar decót má nozaiyum. Ar zodi ke duniyaiye insáf gorí honó halotor uore añára hók nofai hoilé, añára zendilla ehón marat así, ehón ARSA dóro 40,000 fous asé de óile, añára 70 lak asé de, kintu 40 lake lorai goijjum. Fottí ekzon toiyar óiyum. Añára 70 lak Ruáingga asé de, kintu 40 lake lorai goijjum, incáallah. Kessú Ruáingga, kessú dec ókkole añáráre hoó de, Ruáingga hoó de 40 lak. Ó Ruáingga zati ókkol, Ruáingga 40 lak no. Ruáingga 40 lak gonníl de hín de asé, yíanottún gura 20 30 bosór age, yáni 92-or mazé, 1992-or mazé, zebar mazé refuji óil, híyala Ruáinggar uggúa hísab gorí sailde 40 lak héng hoilde. Aziya 1992-or mazé zodi ke tuáñra 40 lak hoilé, aziya 2026 aire zodi ke tuáñra 40 lak hoilé noóibo, ehón 1 kuthi héng hoór. Ehón 1 kuthi hañsái gái Ruáingga. Tóile e Ruáingga iínottún añára 40 lake lorai goijjum, incáallah, thaimor entezar gorír. Añára kamiyab ói, añára hímmot zurai, añára muúmikká zaiyum eddin, thaim híballa fottí ekzon entezar goijjum. Acá gorí de aziyar bidiyur mazé onoráre kessú hotá buzái faijjí. Aziya onoráre uggúa murubbi sáfor information funaibar accíl. Bidiyo ekká lamba ói zaibo hísabe aziya nofúnaiyum, faillé next bidiyor mazé onoráre añí añárar murubbi sáfor hotágan tulí dóijjum. Onorá fura Ruáingga zati entezar tákiba. Acá gorí de onoráre aziyar bidiyo eddúr mazé buzái faijjí. Aziyar bidiyo eddúr fura diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.